mini o yiŋ. Alahachi. A daba la, a niŋ binshɛli a mali ŋɔ maa zuɣu. Alahachi, to n bɔrimi ni a baŋ ni bia gɔrigu o kpɛm o ba. Nyini ŋɔ a daa nyɛla yuun pishiayika ka n kana ka a laamba zaŋ a ti ma. N gba yi di bɔra, n gba di ko yɛn chaŋ ma ka bɛ ti zaŋ ma ti pua ka n dɔɣi bia maa. N yu m bia ŋɔ maa nyiŋa, di zuɣu ka n lɛbi jɛŋgbini n-guli m bia. Mani, a ni nya ma, n ni chɛ a baŋ ni a bia dɔɣir o nyaŋa. Sabimi ba saa ni ku mi nyahi luɣ shɛli ni chɛ ka a baŋ ni nyini n-dɔɣi ma. A pɔri pam ni a tuɣilim mini ka a niŋ. Naawuni zuɣu m mi yɛn kulila doo, n ku tooi be yili ŋɔ ka bi kuli doo m-ba. Bia ŋɔ ni chaŋ shikuru hal nti graduate ka doo ku tooi kuli o sani. Nyini, a piligu yɛtɔɣa ka mali tira, a bahigu yɛtɔɣa ka lan mali tira ŋɔ. Ni ti lahi nyɛ n-ŋɔ nir tɛtooi n yili ŋɔ, n ku ha ka a baŋ ni kaman ni n daa dila wahala dɔɣa. A bia zuɣu ka a niŋ so bia ŋɔ, m biɛhim ma, a Naawuni zobo di pɔra. Wumma, so yi kpɛna ti wum di mali vi. Di mali vi wali. Ka di nyɛla lala nir maa ŋun daa paŋ ma yoli ka n dɔɣi bia maa. Ka bɔ zuɣu ka di yɛn mali vi ti ma? Binyɛr shɛŋa beni ka alahichi niŋdi ma ka n yaɣi li. A bi doli ma gɔra, n suhu ni bɔri ni n chaŋ ti dɔndi o sani asiba hal ka yuŋ ti zi ka o niŋ o suhu ni bɔri shɛli, man yɛn yirimi ti niŋdi la ka kunna. Nyini, a taŋkpaɣu zaa ka a zani yi ni. A ni daa chaŋ a ma ka shɛli maa, m biɛhim li. Biɛhigu taɣirimi o. Kasi! Kasi! Naam. Kpakuli maa mali na. Kpuɣili mali na. Di maa la a dab ka bɛ na fi ka ti wuhi a puuni. Lana mini yoli abaya domi lana mini yoli ni bɛ shɛm ŋɔ bɛ ku tabila taba zuɣu bɛ bi mi dee taba daanfaani ni nyɛ shɛm abaya di zuɣu a yi ku niŋ li zuŋɔ gba di yaa yɛn bomi ka din pun boi shɛm la bee a bi gbaai eeh domi man ni ʒiya ŋɔ ka shee je n-nyɛ ma Dali maa ni bua kpɛna kpe ka n gbaag o ni n kɔrig o ŋɔ ka a taai hal ti ni ka m bua bala ka bua yi fa m bua o bɔri bimbɔŋ n-nyɛ bee ka lala ka a ni mi lala maa a ni mi maligi hal ka bo ŋɔ dee nyaŋ ŋɔ nim daa zabiri nyɔri ya a ʒini a chaŋ ti yɛli ba ni lala ka bɛ ʒiya ka di bɛ daa gbaami mari yɔŋ kpari. Ka o ka taali a daa ʒini a chaŋ ti yɛli ban gbaag o kpari maa Mahamadu yuŋ ka taali a daa ʒini a chaŋ ti yɛli to di zuɣu ni bɔla ŋɔ maa ni di chɛliya ni kara yuli to di zuɣu a bɔri ni suhudoo beni yi ku lahi niŋ binshɛɣu n-ʒiya ka lihiri ka pala a ni yi yili ŋɔ ni ni gbali ŋmaa bee ni bɔɣu kabili ni ku yɛla shɛm. Bɔhigu ka dinni. Bɔhigu ka dinni. Bɔhigu ka dinni. Bɔhigu ka dinni. A kɔb piɛla ŋɔ daa alibarika. A ku tooi yɛli yɛltɔɣa ka n yɛla liɣisi. A ni mali ti paai shɛm maa di tu ni a niŋdi tuuba. Din lahi pahi ti mina ni dɔɣi nti paai shɛm maa. Ti mina ni ti shaawara di tu ni ti bihi maa yila polo maa di tu ni ti shaawara nyɛ zaɣ yini biɛɣu kam nyin bi tahiri a biɛhigu lala biɛɣu kam biɛɣu kam shitoɣani biɛɣu kam shitoɣani yuli sunsuuni ŋɔ na zaa bɛ mali paɣaba ata ka bɛ mali paɣaba anahi nahi bɛ ni be hali shɛli ni maa a ni be hali shɛli maa bɛ ka dinni Dali lana a daa gbaagi n ti zo ni daa kam zuɣu a daa yɛn kuumi n ku bo halli n ti kpa tiliga ni a kuui ka yi shɛli ka a chaŋ ti zaŋ o na maa bee wula ka a nya ka a lahi shɛm maa Yili ŋɔ yaa lɛbi a bia bala vuri noli Yili ŋɔ di yaa lɛbi a tɔliŋ tɔliŋ ɛn ti a bia bala di yaa yɛn yo vuri bili sunsuuni ŋɔ zaa pɔɔ pii pɔɔ pii pɔɔ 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 pii pii pɔɔ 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 pɔɔ. Dai dai. Kawla ka ana kusudu la alaafee. Kan ti zoba. Ai oya. Amo daa yi o. To o yi labina n yɛli ni yɛn zaŋla a ʒiya di n chaŋ ashibiti ni ka o yuŋ maa ti sabi dihi o niŋgbuna sa ku duɣiri o ŋɔ ka n yɛli biɛɣu ni di tu ni zaŋ o chaŋ ka bi ti chɛki o to ma dihimi tabili ni pa shɛla Naawuni yɛn ti ti zuɣu suŋ maa di zuɣu suŋ ya Naawuni ka ti chaŋ ka ʒi lahibali suŋ na hali m ma ŋuna ni pun kpe n-ti chɛbisi o di zuɣu o kuna nyɛ yo ni ti chaŋ ashibiti ka labina a ba ni yɛ shɛm maa so o labina yin yɛl o yaa ni ti chaŋ ashibiti ka kana a kɔŋ fubira maa a daa Yankip! Yankip! Di ʒɛhira. Eh. N ya kura shɛɣu. N paɣa tampuli. N bin gba ʒiri. N na ʒin gba ʒiri. N mi kulahi gba ʒiri. Alifini. Ba, amliya. Amliya. A nya yi dan kpɛ paɣa maa. O n dɔɣi pam. Yɛŋɔ. A nya arziki. N yɛla liɣiri di leela teeku n lee sabali n lɛbi yeeji kom n puhigi ti o. To amaa nyɛ nyini amiliya amaa nyini a yɛ yili maa ni a bɛ dɔɣi yili maa ni. N yaba n yaba n yaba n suɣulo balimi ti yaannim maa tima bee n ti ti n di wahala yili maa ni pam n di wahala pam bia zuɣu n yaba n yaba pahi n suɣulo balimi Amiliya! Amiliya! Wumma, chɛ ka n yɛla ka a wum. A nya din lu n daam n lu n yi m balimbi di. Wai! Amiliya! A nya a kpee maa mani ni nyini ti diɛmdi a kpee maa ya ŋɔ maa bi lihi ti. Ti di vi! Ti di vi! A nya arziki, a nya arziki, yɛla liɣiri, yɛla liɣiri, yɛla liɣiri. Teeku, teeku, lesa bali, lesa bali, lesa bali. Lɛbi yeeji kom, lɛbi yeeji kom. Puhigi too, puhigi too, puhigi too. Goni. Asa. Goni. Asa. Goni. Asa. Bula ka n boli maa. Ka daɣila nyam man bia. N waya na so ka naan sɛni laɣa tu ka gabi sɛni laɣa ma pa ka 1 million ka gabi sɛni laɣa 1 million dini kan ka a a To jɛri n bala n naawuni zuɣu jɛri n bala biɛɣu to ne ka a ba ti a laɣadira bee biɛɣu to ne ka a ma ti a laɣadira n nuuni ka a dira Bɛ pun yɛli ni a sɔŋdi so Naawuni zuɣu ŋuni n-kura. So man sɔŋda zuɣu ka a bɔri ni a daama luhi. To m bɔrimi ni zuŋɔ niŋ a piligu, ka niŋ a bahigu, ka niŋ a kpayinkpaa sam shɛli a ni ti ma ŋɔ maa. Saha shɛli kam man ni zaŋ ni saya ni laɣiri niŋ a, ka ti kana ni ti deei di bee m-paai. To m bɔri ni m bɔhi zuŋɔ dabisili ŋɔ liɣiri maa. Ye ka a mali li niŋda? Ka zuŋɔ kɔŋko ka di kani maa, ka waa mi nyɛ shɛli din kari ni maa ka n yɛri maa, ka zuŋɔ ko ka laɣiri maa kani, m bɔri ni m bɔha lala liɣiri liɣiri maa, liɣirinim maa, yaɣa mali li niŋda? Naa ba gooni. Naa ba gooni Dagbaŋ kpamba ŋahibu ŋahili ni di kanna baɣa ni nɔŋ kpaŋ. To m bɔri ni n yɛli ka a baŋ a ni laɣ shɛli ni deei zuŋɔ ŋɔ Naawuni zuɣu ka dabisi shɛli ka n labina ka laɣiri maa ti bi paai ni bɔri li shɛm bee ni mi li shɛm dindali ni chɛ ka a baŋ din chɛ ka noo dina be o nyaaŋa ni chɛ ka a baŋ ya mani n-dihira. Ni chɛ ka a baŋ yaa ka kubo mani n-dihira, ka a yi daama luhi o ni be a ni be shɛm maa. Sheeje ni bɔri yi karimi ka zaŋ so na nti zali zaashee ŋɔ. A tab be luɣ shɛli m-bɔri ni bɛ tumda n-nyari dira ka ka bi nya li, ka n zaŋ a na ka a bɔri ni a daama luhi. To zuŋɔ ni yi bahi a bee goli ŋɔ bahigu a bee n-nyɛ yoli ni yɛli shɛm n-chaŋ. Ka paɣaba ka paɣaba ka paɣaba. Ta paɣa ta paɣa ta paɣa ta paɣa ta paɣa. Hey, chungo. Man ka hang na bo sheje. Mani, man ka hang bo sheje. Oh, sorry. You don't ask. You don't ask somebody can tell some do some me yala. See me say ka abo boy bo me yala. You don't ask somebody to can tell you. Fucking girl. Mbe money ka jema ka dojir kara du to do. Mani ka dojir ma. Ka dojir ma. Yung ma sa biya yen gbaaba. Ma sa yala. Asa mi ne gbaaba shefo. Ka din bongo ma. Eh? Del ma ka du ka ka ku bahar ganda dun don wo. Kan ya ku mi ya bo na doji du ni be kala. Kan yala wala. Amina nana dan yin ba. An ke wun tan do ne. Aka nan sam doji le. Anan na na wun so diyan buwala burshere. Na wun so ka jimla ba dan bana ne kafi. Ni ni kun ya accident. Man san ta kuwa ku faga sa. Mi jalo kuwa. Kala nim sun ma man ya ya. Kai ka kira ka kira ni wa. Ai ba la na fon palla ka bo tuwa ma. La kira ma kan ke. An murgala kar ya har pi pi. Malayan Muhammad ta ma dan kan ke. Amma da kamna munan kan. Boy ba. Boy ba. Eh? Boy ba. Ba je no so. Abu zuwar na. Gumbo, ani ku ya pam. Kula ka be shama ko nyene kurgu fangwane. Be wula ito ambala. Asana ma ga yala. Nku yela wula ka bo de yela. Abin ma nyang yaay. Dila nyang ya yaay. Abba. Amma ba kuta shama mini yi shanir ba ka zan kana ma ho. Anu da ba shama kara so yin tafi nga za kulo nya o kurma la din nga nya. Nga shama nan da maka ma nan nan da na ku faga sa na ci. Mi jana ci ka ba faga sa har zo kan bilan na ba. Abu suwar shi ne. Ashar ku tsiri da shama san bana ma ge bayani mi ka ta su ba ku ba ku tuwa. Nyine. Eh gungu na abu maka ka be ngbalki mbe mbe ngbalki mbe ngbalki. Na ba ne shi ma. Ban zan ya fi. Ban zan ya fi. Eh, ban zan ne liyam nam zan ngubla. Yilo ko en biya la. Su do be en biya ne. Ko nye he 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 he. He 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 he. Eh, che so che yin bo su do. Eh? Aka fila ka har ka fila har wace kan ta. Ka kpai to ina jinjam do so we. Eh? De borla kama en fel shamashi. Na wuni ba. Na wuni on ba ta ma. Da babbe. Ruka ne yela shi. Ka ku gam ne man ku zai ne ma. Bo bo ne ma ka zan yela. Ka to ku ta man ta salla le ma fen yela nga. Nta aba ba an so fila ma yo. Ka to ku ta man zai in yamanin bono ka bono. Allah. To ka ru nga la. A ku mi mo ma anu ma anu to di sa shale. Aba mi le. A sa zar le yama. Na woni nam ti shama una o dol sam ka bot ka dol bin shaw. O ku nam sam kan nam dirgu ma una di ku nam dirgu kam ne to di sam. Ya ka man mi ya sa zar. Cham to ba sa zar le. To ka ru nga la. E te pale chanu su tele chande. Ka ta ma zale ti fila shala ma. Din da lu wa ka. Ta sala. Na won so ko abu zang na won ikoto. Hal an yel hata yele ne gabara kan gaba gaba ne ma. Man dam man to dal ma hal hal ma ne man bala. Man ni ma la nda ku sele na won so ka hal tela so ngon sele ma gwa. O ka pena tela. Anyin. Ayo. Mbin na ga yela. Mbin na ga yela na won ba ma azama kun murmur kabbar. Ni ma flower ma ta ga ne shi. Ayo. Charu na ga las. Yam shige tal. Flower jalon flower ko ala. Nira. Ata pala nyaman kan chala ka mo shi shi din da ni ka da idwa. Zo mborla biyar gani. Mborla biyar gani. Sala aku ken ma. Aya zan sam tuma ka jam. Na won ben bina so. Anje malal man sala man sala lan watala. Ama da ko mu yile bo yil sele. Ni pa pa ka bulu. Man ku nyama pa ko ka bulu. Kabulo. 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 Yam viala African beauty. So come di shara ni she be pretty. Namda ŋun baŋdi hasali zin niŋdi kurili namda m-bala ŋun yuui zina ni o namda ŋɔ ee ee wato n yili ŋɔ lɛbila Kaliba house Yɛla paati boosu ni Bani yɛn zo ti kuŋ na yɛlli ŋɔ yaɣa ti yɛri di paashee bi zaŋmi yili ŋɔ lɛbi victory cinema n zaŋ yili ŋɔ chili chili na ti lɛbi police park shee kaliba nim la ni kpɛri zaani la bi zaŋ yili ŋɔ lɛbi kaliba house yes di shiri n tooi boli kaliba house ŋɔ yɛn zo ti kuŋ ŋɔ yoma yoma ŋɔ ŋɔ yɛn bɛ yoma zo kuŋ ŋɔ Wai! Wai! Jimiana, Jimiana! Ah, ah, so kai ŋɔ! Barika! Hey! Oh, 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 oh. Kuyi! Hey! Hey! Yihimi, yihimi yoli, yihimi yoli ka yina. Hey! Eh? Wula bɛ niŋ. Ah! Niŋ ya yom. Niŋ ya yom. A ni ʒiya bi kuugi bala ka ti kuhiri lala. Ŋuni? Ai, oh, oh. Binshaɣu n niŋ. Oh, oh. N-damba wula. Ŋuni yaa damba? Ai, wula. Ŋuni yaa damba? Wula. De, kana de, n yili ŋɔ maa, bali a duu ŋɔ. Nyin pola tiya ni ku de nyin ku niŋ zina tuba yo. Ka ti bɛ doo yi kana niŋdi zina. N ti kuli n kuli hali ka ti ka ti ʒima nyin gbaai kpamli. Nyin de nyin ninkuri ŋɔ maa ka di ku ʒimi de wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ maa bɛ yɛn de bɛ yɛn nyabirila nyini. Di ku mali ʒiya. Di ku mali ʒiya. To di zuɣu ti ni yɛn niŋli shɛm Di yaa. shɛli a ŋmani pa ŋɔ di daa mi Naawuni sani. Nyini ku lari bibi maa ti ni saa niŋ lala ayɔ. A ni laɣim ŋuna bɛ maa ti. Bala yi zaɣ bihi ŋɔ maa ka a mi a ni niŋdi a zina yaɣ shɛli polo piipiiya n-na tu ni yi ni chana a gba bi piipiiya ti ni daa dari shɛba kɔbigu ni pihinu ni kɔbishii kɔbishii la ni n tu ni yi na chana hali a bi mi bi zaani shɛli ni ka o waha a baa buu daa maa sunsuuni maa a gba bi ka a kpe nimaani a ni nya n baligira a kpaɣu amaa n chani doli dee ban bɔŋɔ ban ŋun yaa ban lan ka tɛsi shɛli tɛsi shɛli lan ka ba doli ŋun bɔŋɔ nyaɣibu shɛli yi mi mi a gba bi to di zuɣu ti ni kuli niŋdi shɛm yaa di yɛn buwami Ngula n kana biɛsa kaale n kuma. Ŋun yaa A mi ni bi nyaɣisa ka kpahiri n N kana biɛsa kaale n kuma. Zaŋ ma kan. Ŋun yaa biɛsa. Zaŋ ma kan. Zaŋ bahi. N ti sɔrɔ n bala. N ŋaa bi bia la n bala. Ŋuni? N ŋaa bi sima. Di gba bi kpihiri gba. Ŋaa bi kpihiri gba. Ŋaa bi bia gba. Ka n suhiri o ma. O yɛn chaŋla Ti yɛn lu jaɣi ti yɛn ti yɛn lu jaɣi so ni min diɛm zuŋ o de o ŋaa bi da bala. Ka n suhiri o yɛn chaŋla shikuru ka yɛn niŋ suŋ Di ku tooi ku che o. Di ku tooi che o. Nyini a niŋ ka n lu. O ni nyin luhi mo. O bi na luhi mo. O bi na nyaŋ ya pam. O ni nyin luhi mo di chɛ ka o bua. Wula a bi na nyaŋ ya pam. Kuma luhi. Kumo. Kumo a mi ko nyaŋa. A bi na nyaŋ a ŋɔ a di shɛli ʒi doyi ŋɔ maa. Di ka vi hali. Eh, di ka vi hali. A bi na nyaŋ ya pam. A ni gindi laɣiri bibihi maa di zuɣu ka a lahi ka yaa. O ni kpuligi nina maa pa ka kum kanna o sani. A bi na nyini chɛ ka n tuwa maa. Bihi anahi maa zuɣu naan ku tooi tuwa. Bihi anahi maa zuɣu naan ku tooi tuwa. A bi na lan nyaŋ ma pam. Bɔ zaŋ kpa taa maa yirigi puli o maŋ lala. Wula. N ku zani luhi yini, n ku zani luhi yini. N ku zani luhi yini. N ku zani luhi yini. N bi bɔri yɛltɔɣa. N bi bɔri yɛltɔɣa. N bi bɔri yɛltɔɣa. N bi bɔri Ka ŋmaari a niŋ ka a ŋmaara bɛt ka di bi di o maa. Ka laa ka laa ka biɛɣu. A bi naan nyaŋ ya pam. Nyaaga ti zoora ti poli dakum dakum tuya yili ŋɔ ma yɛn yili ŋɔ yaa di yɛn bɛmi ka a bia bala la biɛɣu kam vuri ŋɔ yɛn nyɛli di ku yɛn pɔpi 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 ban gari kpa tali polo n chaŋ hali ni ka suhili n lahi pɔpi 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 n zaŋdi hali ti tɔlim laa n ku yɛn nyɛ yili ŋɔ vuri maa di yɛn gbaai. Tawan Sharif Aguno Dano. ka nyaɣasa hankali pooli lana n ka suɣulo ka nɔri ka gamda ti zaa nyɛla ni kuri yino bihi ti yumya taba ka Naawuni sɔŋ ti ka chaɣa ti biɛhigu lɛbigi mali ti yumya taba ka sɔŋmi taba ka biɛhigu tiri tooni ka marafa bi lan kum bee ti yɛrina yiɣiba gooni taɣibu biɛla n Duuma sari o nam n duu ka galisi ŋuni n tira ka fara ka dahindi daba ni saha shɛli kam o na bi taai di yɛli di jaa ku jɛmbu saha shɛli kam a daliri biɛɣu yi neegi a nabi din naa ka zahili o na kuli lariga shɛli nyɛ paɣimu paɣimu dama ŋuni n nyɛ ti zaaha Duuma Duuma ti lahi ka so n pahila ŋuna ŋuna di zuɣu ti jɛmbu nyɛma ku niŋ ti niɣima niɣima na so ŋun zɔŋ ka daan taliga taliga ŋuni n nyɛ binnamda zaaha Duuma Duuma nyɛma o ni bɔri shɛli n niŋda o ni je shɛli bi niŋda ti mɔri ka di kuli bi nanda tin di luusi hope one day chɛli you go better din ni chaɣim bi gbihira yuŋ ni wuntaŋ ni ka monda di yɛn chɛ ka one day ka n gba ŋmani n taba di zuɣu di gbihiriya nyɛma sokam mɔnimiya dunia bɔrila mɔnibu mɔnibu ka ban gariti tabiti tabiti ka n Duuma gba sɔŋ ti sɔŋ ti a ni nya ka ti meeki meeki. Nachimbilaa ni bi bɔri malibu dunia ŋɔ paɣasarala ni bi bɔri malibu ni dunia ŋɔ Dagbaŋ bihi la ni bi bɔri malibu dunia ŋɔ Dagbaŋ paɣasara bɔri malibu ni dunia ŋɔ Dagbaŋ nachimbi bɔri malibu ni dunia ŋɔ bi bɔri maligu bi bɔri maligu bi bɔri maligu yɛ bi bɔri maligu bi bɔri ka wula ya din ti mali san ka wula ya din ti mali bɔri ka wula ya din ti mali din ti mali ya din ti mali dimiya ka wula ya din ti mali san ka wula ya din ti mali bɔri ka wula ya din ti mali din ti mali ya din ti mali. Ni ŋuna saha shɛli ka ma zaŋ alaaka niŋ ba. Ni ku n zaŋ 20 cedi bo ka di yɛn ta. It is it is as long ka 20 cedi ku sahi. Twenty cedi ma ba mi na ma mi ne chelo. Ba! Ba! Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baba ni. Baba ni. Alaafee kam kpɛna maa ka zabili kam kpɛna. N bɔrila n yaba Adam taapooli. Ŋane. N yaba Adam taapooli. Kuta adaba ayaba adama taapooli. Baba ni. To alaafee kam kpɛna maa. A ba kam bɔra. N ba kara. N bila da alma kana gidi. Wallahi na bihi ŋɔ maa yaa a bi tiri jilima. Ka ka a bɔri ni a gbaagi n tibili fo sege nya wala ka a bɔri ni a gbaagi n tibili fo. Wai ka kpe n nyɛma. Ŋun nyɛ ka bi yɛli Who born you that is the same? Who are you, Aya? Eh? Daisy girl. Eh? Ka nyɛ lagisi gɛl. Nyini. Mina diɣi na zai baɣa zai zai. Fiɛŋ ka n bɔri yino. A ba ka n bɔri ka. Chanji. Chanji jino. N ba! Segi. N ba! N ba! Suna chinti na kanji. Wai! Sai na kpim. Nyini. Hai! N ba! N ba! Ka an dam an dam de bihi maa shɛm maa. Segi nya. Ana da daga tu daga chakunya. Ŋun. Ana kana di ŋɔ Naawuni ni bɔha. Ka ka a bihi nyɛli. N ba! La ilaha o kpaɣi bihi la ba. A nyɛli. Ai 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 nyina di zaa. Eh? A so kan ti la yi. Eh? Nyini nyini. N ba. Nya cha nya cha N nya. ba. Cha nya ai. Cha. Ya ni. Naa zuɣu zaŋ ti niŋ o kɔbila jɔrigu la. N ba. Mi n nyɛ do ka a. Lala a ma an ti chaŋ ni ti chɛma bole bala bo ka a ni chɛm maa bole bala lala a ba ma a mi ni n gaŋ n bala ŋun n gaŋ n bala an ku an ku kana maa mo yɛla ni ka baŋ a ni niŋ shɛm o ni tum shɛm maa o tuma ka a tum maa an bɛ yili ŋɔ an bɛ yili ŋɔ yɛn di saɣim waa maŋa a ti zo zuɣu ka o kana maa a ti zo zuɣu ka o kana maa a ni bɛ yili ŋɔ yɛn di saɣim ku a maŋ maa a ti zo yiri bɛ ka a ni bɛ shɛm ŋɔ maa a nyu a na a bi nyɛ dini a bi chaŋ kpɛ duu gba ka niŋ laa o ni ka o deela yɔri la chɛba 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 chɛ ka n fiɛ o da Ko bɔɣa n dɔhi shɛm maa Saa ku luna halli kamani yɛn dɔni kpɛhi biɛla ka yiɣisina ti taɣi kom nyama hali ka o chee n-lan ka o kom maa niŋ naawuni niŋ ma zamba ka o chee. Anola. Bibata. Anola. N waya ka shilima a saɣaya mini a bi saɣa zaa maŋa. A daa bi paɣa Naawuni gba ni paɣa A daŋ ni zaa n-kpee beni. N-so ka wula m-bala ni ku kana hal ni zuŋɔ a bi larigi a nuu ni a foya pam o lee muɣisi. Ni je binshɛɣu la n-je, di niŋ n yili wula man kuli jili n kuli be shɛli polo ka yɛltɔɣa bibihi kuli be nimaani di daritila n suhi ni kuli shɛli ti ti yɛn niŋ so ku yɛn chihigimi to chɛli ka n ti yi sani ŋɔ polo ka kpɛri na so ku yɛn chihigimi ti yi n naba ni n daa miliya ŋɔ maa to o bi lan zama zali mi ni zabiɛɣu zaa ka o pa zama maa n zuɣu a ni biliivi ni pumpɔŋɔ ti pa waligirila ti duɣuri zuɣu Ka di nyɛla boli tahili. Bi so ŋun daa yi tiri jilima ka yi yi ti kanna ka dabili kam doli ma kpɛna ŋun baŋ ni m mali yidaanbili paɣa ka o nyɛ ŋun ka ti taɣi deei taba. Pumpɔŋɔ di lan ka lala. Biɛɣu yi neei yaa sokam yɛn duɣila o duɣibu ka sokam ŋmaagi o dundoli ni koli ka sokam yi n-toogi o kom. Lala m-pa nyɛli.